Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma n wass-agi-nni n larebɛa, 7 cutamber 2022, ara d-yawin ɣef terbaɛt n la JSK, ladɣa asleɣmay-ines José Riga ad yeqqim neɣ ad iruḥ. Attan d ssaɛtin akkagi tura, d wass-agi-nni n wass n larebɛa, qrib 24 sswayeɛ-agi i tfuk temlilit gar la JSK akked, akken teẓram, d l'USMA, i texṣer la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, meɛna ur d-yeffiɣ ara kra s wudem unṣib di la page officielle n la JSK i d-yeqqaren belli ad iruḥ neɣ ad yeqqim José Riga. D acu kan, yeffeɣ-d wawal i les réseaux sociaux, nwala diɣen kra n les vidéos, anda i d-iban ama d José Riga, ama d Yazid Yarican, aselway n la JSK, i d-yewwin ɣef temsalt-agi-nni ttɣimin neɣ lerwaḥ n José Riga. Tamezwarut nesla-yas i José Riga, yenna-d ula d netta am wakken iḥulfa-s mliḥ i tyita, imi yenna-d lxedma i yexdem meqqret, lxedma i xedmen imyuraren meqqret, meɛna le résultat ur d-yetbiɛ ara, iban-d am wakken-nni ula d netta, lḥal, lḥala-agi-nni i d-yeḍran i la JSK, meɛna d aya, yenna-d kan, fakeɣ s wawal belli ttrespektiɣ imsebɣiyen n la JSK, les supporters n la JSK, les dirigeants, akk wid akk i yettabaɛen la JSK. Donc, am wakken i netta yerreẓ wul-is ula d netta ɣef wayen i d-yeḍran, tlata temliliyin n beddu n tilɣuɣa, i tlata texṣer-itent la JSK, c'est très fort akken qqaren, meɛna ur teẓriḍ amek. Di tama-s, Yazid Yarican diɣen iban-d zdat tɣamsa, am wakken ula d netta très déçu, yenna-d, bien sûr, normalement, yenna-d ad iruḥ, amek i s-qqaren, José Riga ad iruḥ, yenna-d, bien sûr, imi le résultat-agi-nni ur d-yeffiɣ ara akken ilaq, yenna-d il doit partir, yenna-d à partir uzekka, lmeɛna-s ass-agi-nni, donc, José Riga ne sera pas l'entraîneur de la JSK. Yenna-d umneɣ yes, meɛna départ akkenni, il est catastrophique, yenna-d, donc, ɛla ḥsab Yazid Yarican, ad iruḥ. D acu kan, tura nekni, on se pose la question, mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib ma yella dayen fran tamsalt gar-asen, axaṭer rwaḥ mačči ruḥ kan, ilaq ad tili une décision, u ad d-teffeɣ s wudem unṣib. Donc, même si déclaré-d akka Yazid Yarican belli yezmer, ila ad iruḥ, yenna-d il doit partir, s trumit, akkagi, meɛna yezmer Yazid Yarican ad d-yuɣal, ad yuɣal deg wawal-is, yezmer ad d-yuɣal, imahat, imi ara iɛiwed netta akked wid yellan i la direction n la JSK, imahat ad hedren, ad sqerdcen mliḥ tilufa, ad afen, imahat axir ad yernu ad yeqqim, acuɣef? Axaṭer tetteddu-d temlilit tameqqrant, yesɛan azal meqqren diɣenni, takini, la Ligue des champions africains, ara d-yilin di Sénégal, anda la JSK ilaq ad as-d-tbeggen iman-is, ma akka iwexxer usleɣmay n la JSK, ula d les joueurs ad déstabilisen kra, win ara d-yawḍen ara yeqqimen xas yella l'adjoint-ines, meɛna ad yeṣɛeb bac ad d-tessaliḍ l'équipe. Yenna-d diɣenni, donc, takini d tamsalt tamezwarut, ifi yezmer lḥal ad tettwawexxer, imahat, ma ulac akk ad tettwawexxer ṛṛḥil n José Riga, xaṭer ad hedren, imahat, imi ara kalmin avec, d ṣṣeḥ lexṣara tuɛer, teṣɛeb, meɛna ilaq diɣenni leɛqel d lmeɛqul, il faut pas se précipiter. Yenna-d, d acu bɣiɣ ad t-id-rniɣ, Même ad d-awin asleɣmay ajdid, ilaq-as lweqt, ilaq-as lweqt bac diɣenni ad ibedd ar terbaɛt. U rien ne garantit belli asleɣmay ajdid ad d-yaweḍ kan ad terbeḥ la JSK. Tezmer ad texṣer, amek ara txedmeḍ? Donc, tis tlata, Yazid Yarica nwulef ad d-déclarer lḥaǧa, ad iruḥ, neɣ netta s yiman-is déjà sin iberdan i s-nesla, ad idémissionner taggara, ur iruḥ ara, yuɣal-d. U taneggarut, d ayen yeɛnan leɛqed i icudden ɣer José Riga akked la JSK. D acu leɛqed i stenyan? Est-ce que diɣenni ma ad iruḥ José Riga, la JSK ad txelleṣ ɣlayet, yettaɣ idrimen d imeqqranen, en euro et en dinar. Donc, amek ara teḍru temsalt, donc l'indemnisation-ines, ɛla ḥsab nwala yiwet la page n yiwen uneɣmas umi qqaren Kadim Azim, yenna-d belli la JSK tesɛa leɛqed-is, ma yella les résultats diri-ten, tezmer ad tefsex leɛqed-is, mebla ma yectka, ur yesɛi ara lḥeqq ad yectki ɣer la FIFA, akken i t-id-nwala di la page-akini. Donc, voilà, tura, imsebɣayen neɣ les supporters, lketṛa deg-sen malen ɣer ṛṛaḥil n José Riga, nnan-ak ur d-yettawi ara, ur yessin ara le football algérien, donc, asiɛer, même ma yeqqim, d lmacakil ad qqiment, tamsalt akini ilaq ad tefru. Donc, lketṛa les commentaires, aṭas diɣenni i ilummen Yazid Yarican i d-yewwin asleɣmay-akini, nnan-d d netta i d le responsable ɣef waya, netta s yiman-is yenna-ak j'assume, d nekk i t-id-yewwin, d ṣṣeḥ. Donc, voilà, tamsalt akken qqaren teddez tebrez. Tura, nekkni kul ma tella l'évolution, bien sûr, ad d-nuɣal ɣer temsalt-agi, ad nwali ma yeffeɣ-d kra s wudem unṣib, ad awen-t-id-nawi. Mais ar tura, attan tura d ssaɛtin i bdiɣ ttenregistriɣ le direct-agi, mačči le direct, c'est un bulletin spécial, c'est un enregistrement. Donc, walaɣ di la page officielle la JSK, ur d-yeffiɣ ara kra s wudem unṣib. Donc, ur d-yeffiɣ ara kra dinna, neɣ ur d-teffiɣ ara diɣenni lḥaǧa s wudem unṣib belli fesxen lɛeqd, d aɣbel, ur nezmir ara ad t-id-nawi de façon officielle. Ayen i d-nenna akkit, d les déclarations i nesla, u tura, bien sûr, c'est les supputations, les déclarations, mačči akken d décision. Une déclaration, yezmer ad d-déclarer yiwen, umbeɛd ad yuɣal ad k-yini dayen, i lweqt-nni zeɛfeɣ, i lweqt-nni ḥmu uqerruy-iw, mi tura uɣaleɣ-d ɛla leɛqel-iw, akka i tḍerru akkit i yimdanen. Donc, voilà, José Riga ad yeqqim neɣ ad iruḥ, ma iruḥ. Tessnem taɣect-nni i iɣenna Sliman Ɛezzam. Donc, d aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ tura. Pour le moment, yeffeɣ-d belli Yazid Yarican yenna-d dayen ad iruḥ José Riga. José Riga, nwala-t ula d netta très affecté, iḥulfa-s mliḥ i temsalt, am wakken très abattu. Voilà, akka, d takini d zzheṛ, balak ur tesɛi ara zzheṛ d la JSK, u la JSK ur tesɛi ara zzheṛ yid-s. C'est une question de malchance, de chance, de malchance. Ula d Yazid Yarican ihḍer-d ɣef wawal, utilise-d awal-agi. Donc, voilà, nekkni nwala tarbaɛt n la JSK, c'est vrai, ismawen qwan, les joueurs, meɛna mazal wway-gar-asen la synchronisation, wway-gar-asen bac ad uraren mliḥ, ur ssawḍen ara. D waki i d aɣbel ameqqran n la JSK. Xas tturaren, nwala-ten ttdéfensin, meɛna akka ad teḍru une erreur, voilà. Tlata temliliyin texṣer-itent la JSK ɛla ǧal tlata les erreurs. Taneggarut d ṣṣeḥ, nenna-tt-id n Uqasi, d netta i iɣelṭen imi yedfeɛ ddabex ar zdat i l'attaquant, i Ouattara normalement, meɛna ur t-yessaweḍ ara, teɣli-d ɣer Meẓyan n l'USMA, netta mebɛid yettiri, il est 30 mètres à peu près, yewwi-d iswi i s-terbeḥ l'USMA. Ayakini ur ilaq ara nessemẓi leqdic i yexdem, nenna-t-id yakan iḍelli, Uqasi yexdem leqdic ameqqran, yurar mliḥ, ladɣa deg uḥric amenzu, nwala-t yurar akken iwata, meɛna akka i zzher-is, ula d netta yexdem lɣelṭa, lɣelṭa ara yerwin akkit la maison kabyle akken qqaren. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad tt-nfak kan s waya, nettmenni-as daymen i la JSK, bien sûr, ad d-tuɣal, wa tbedd, wa ad teqḍeɛ ar zdat, dɣa ar zdat attan si Ṛebbi terbeḥ temlilit-ines zdat Lmuludya n Wehran iḍelli, timlilit ula d nettat avancin-tt-id ɛla ǧal la Ligue des Champions, terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac, attan deg umkan amenzu s tesɛa tneqqiḍin, tetbeɛ-itt-id l'USMA s tesɛa tneqqiḍin, ula d nettat terbeḥ akk timliliyin-ines, d acu, il y a une différence de but ici, kul yiwet amek i d-tewwi les buts, le CRB d nettat i d-yewwin lketṛa n les buts. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.